Di program na Good Morning Salone, we de kam to yu layv frɔm Radio Democracy 98.1 FM. Insay di program, wi de kɔntinyu fɔ luk at issues usay dis biɛn tɛm fyuɛl bin shɔt na di kɔntri, we mek plɛnti pipul kɔnsan, ɛn dɛn dɔn de alɛj se fyuɛl steshɔn dɛn de kip fyuɛl ɛn dɛn nɔ wan sɛl gi di pɔblik. Bɔt akɔdin to PRA, we na di instityushɔn we de in chaj fɔ rɛgyulet fyuɛl dila dɛn, dɔn ashɔ di pɔblik se fyuɛl de na di kɔntri, ɛn dɛn prɔmis se dɛn go lɔk ɛni fyuɛl steshɔn we nɔ gri fɔ sɛl. Bikɔs ɔf dis mek di Petroleum Regulatory Agency dɔn siz Connex gas steshɔn na Grafton dɛn laysɛns bikɔs dɛn sɛl fyuɛl gi di pɔblik 50,000 oleons, we dis de agens PRA lɔ. Wɛl, a bin de pat ɔf dis ɛn a put dis ripɔt togɛda. Akɔdin to lɔ, di Petroleum Regulatory Agency na di bɔdi we Palimɛnt gi pawa fɔ mɔnitɔ fyuɛl dila dɛn akrɔs di kɔntri. Bikɔs ɔf dɛn mandet mek PRA bin rich na Grafton kɔmyuniti ɛn lɔk wan fyuɛl steshɔn we nem Connex. Di rizin fɔ dis, akɔdin to PRA, na bikɔs dɛn si wan vidio na soshal midia we sho se dis steshɔn de sɛl fyuɛl gi di pɔblik 50,000 oleons. Dat de sho se dis steshɔn de go agens gɔvmɛnt prays we na 30,000 oleons. Bɔt wetin PRA dɔn du kɔnsanin dis ishu? Jah Moana na di Director of License and Inspections na PRA. This morning we are in action to seal Connex Grafton gas station as a result of breach in our act, which is selling above government recommended price of 30 leones per litre. So we had a video of that, and we also conclude that this is the station that the video is referring to. So we came to seal the station, and we have also revoked its license for this year. It has started. I mean, we have started the consequences of the license revocation is endless. It's going to be endless. And when we revoke your license, it means you are not in operation anymore. You are not operating. If you operate, you are operating illegally, and it's also a new ball game. Yes, we know there are consequences to every actions, and they will have to manage their customers, and there are other gas stations along the road that they will have to buy to if you are buying cash. Those with their cards, there are other Connex gas stations that they could also go and take the fuel to. We cannot tolerate those behaviors. I mean, things are difficult and you don't have to sell above government recommended prices in crisis period like this. Director of Licensing and Inspections na PRA, Jah Moana, kɛri ɔn se dis na fɔ sɛn strɔng mɛsej to di wan dɛn we gɛt di abit fɔ ayd fyuɛl. You obtain license individually. Yeah, licenses are not connected. They are not transferred. So the other stations have their own license. Yeah, I'm pretty sure they will not really be compromising with this kind of behavior with the other Connex stations. That is purely left with Connex. It is an administrative arrangement. We don't want to interfere. What we have done is we have sealed the station because they are in breach of our regulations. That's what we have done. What they are going to do administratively, we don't want to interfere at all. It's a signal we are sending because a lot of people would like to take advantage during crisis period that the downstream sector is a regulated sector. There are rules that you have to abide by. Other than that, you can go and sell another commodity. Because the commodity is political, is hazardous, it has to be regulated. Jah Moana, Director of Licensing and Inspections, ɛnd ɔp se PRA go kɔntinyu fɔ chɛk difrɛn fyuɛl steshɔn dɛn akrɔs di kɔntri ɛn kɔl ɔn di pɔblik fɔ de ripɔt ɛn vidio ɛni fyuɛl steshɔn we de sɛl abɔv gɔvmɛnt prays. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Usman Kamara de ripɔt. Di program yu stil de lisin to na Good Morning Salone we de kam to yu frɔm 98.1 FM. Insay di program, wi kɔntinyu fɔ luk at mɔ issues. Wi go naw usay di Director of Research, Policy and Innovation na di Environment Protection Agency, Sheikh Ahmed Toure, se di Supporting Salone with the Shift to Electric Mobility, we di Global Facility de ɛp Salone fɔ implimɛnt, go ridyus di chalenj we di kɔntri dɔn de gɛt pan ɛnvayrɔmɛnt, transpɔteshɔn, di ikɔnɔmi ɛn ɔda wan dɛn. Fɔ mɔ ɔn dis, wi jɔyn Sonia Bell. Environment Protection Agency na bɔdi we gɔvmɛnt kriet fɔ tek kia ɔf di Salone ɛnvayrɔmɛnt, fɔ fɛt agens climate change, lɛk air pollution, deforestation ɛn ɔda wan dɛn. As pat ɔf dɛn mandet fɔ protɛkt di ɛnvayrɔmɛnt, mek dɛn de wok naw wit Global Environment Facility ɛn United Nations Environment Programme fɔ implimɛnt di Supporting Salone with the Shift to Electric Mobility projɛkt. Bɔt wetin dis projɛkt de bɔt? Di Director for Research Policy and Innovation na di Environment Protection Agency, Sheikh Ahmed Tunis, ɛksplen mɔ. So wi aks GEF, lɛ i ɛp wi kriet di ɛnvayrɔmɛnt fɔ introdyus ilɛktrik mobiliti na Salone. So GEF gi wi sɔm fɔndin fɔ du dat. So wetin di fɔndin de fɔ? Wan, na fɔ lɛ wi luk at di lɔ na Salone on electric and other transportation sector ɛn si wetin go bi policy or regulatory advice. So dat na wan tin. Di ɔda tin we wi fɔ du, wetin na di barriers to electric mobility na Salone? So wi gɛt fɔ luk into dɛn barriers. Dɛn wi ɔlso gɛt fɔ luk into we yu gɛt electric mobility infrastructure de kam wit am. Sɔm ɔf dɛn infrastructures dɛn gɛt external negative effects. Aw yu go sɔlv dɛn prɔblɛm dɛm? Dɛn, lastly, wi gɛt fɔ du a pilot, a smɔl pilot fɔ si if i pɔsibul. So wit da pilot, ɔl wetin wi dɔn tɛst, di lɔ, di business model, di infrastructural issues, wi de tɛst ɔl pan di smɔl pilot. So wi disayd bikɔs di fastest transportation sector na Salone na motorcycle ɛn kɛkɛ. So in between dat, wi disayd fɔ yuz kɛkɛ. So wi gɛt fɔ du an electric kɛkɛ pilot we na 15 kɛkɛ wi go ply di strit. Sheikh Ahmed Tunis bin kɔntinyu fɔ tɔk bɔt wetin dis projɛkt min to Salone. Aw abawt wi chenj kɛkɛ ɛn bayk to ilɛktrik? Yu no aw mɛni kɛkɛ wi gɛt na Salone rayt naw? Yu no aw mɛni bayk? If wi jɔs rimuv ɔl ɔf dɛm into electric, the reduction in GHG we dɛn de emit, i gret. Tu, yu no we fyuɛl nɔ de, yu si di amawnt ɔf kɛkɛ dɛm we dɛn de go tinap fɔ wet. The reduction from pressure on fuel is so heavy that if we only make those small decisions, jɔs dɛn tu sɛktɔ dɛm, bayk ɛn kɛkɛ, i de kɔz big, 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 big economic ɛp fɔ ɛvribɔdi. Insay in yon tɔk, di chiaman ɛn manejin dayrɛktɔ fɔ pManifold, Rahul Bagdia, tɔk bɔt sɔm pan di ɔpɔtyuniti we dis projɛkt go briŋ to Salone. On this are having enterprises that will also assemble, manufacture this electric vehicles also locally. So that's also a second piece of opportunity, which is production assembly. See an opportunity where, like, instead one driver owning or renting one keke, some other private enterprises will start coming. We i bin de tɔk on behalf of di kɛkɛ rayda dɛn, di prɛsidɛnt fɔ di Keke Riders Union, Seri Ibrahim, se dɛn gladi fɔ dis kayn projɛkt as i go ɛp ridyus di bɔdɛn fɔ fyuɛl ɛn sɛf go ɛp fɔ impruv di ɛmplɔymɛnt ret. For us, we see it as a good opportunity for employment. The second aspect, it reduces the tension in fuel, because as I'm speaking now, there is serious queue all over for fuel. So if we have this type of keke, solar or electric keke, for us, it's a good opportunity. So we embrace it, very happy for you that think the alternative to fuel is chargeable or renewable. Okay. Seri Ibrahim ɛn fɔ ashɔ di Environment Protection Agency Salone ɛn dɛn patna dɛn se dɛn as kɛkɛ rayda dɛn rɛdi fɔ gi dɛn ful sɔpɔt to dis projɛkt as we fɔ impruv di kɔntri divɛlɔpmɛnt. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Sonia Bell de ripɔt. Di program na Good Morning Salone, we de kam to yu layv frɔm Radio Democracy 98.1 FM. Insay di program, wi de kɔntinyu fɔ luk at mɔ issues usay di Director General na di Salone Port and Harbour Authority, Yakuba Bio, se bikɔs ɔf di progrɛs we dɛn dɔn mek na di pɔt frɔm 2018, dɔn mek awt ɔf 200 kɔntena dɛn we di pɔt bin de gɛt, na ova 1,000 naw dɛn de kɛr na difrɛn Afrikan kɔntri dɛn. Yakuba Bio tɔk dis insay di annual general meeting of the Port Management Association of West Africa and Central Africa. usay Salon na di ost fɔ dis ia AGM. Kerifatu Conteh gɛt mɔ ɛn go naw ripɔt. Di Port Management Association of West and Central Africa, PMAWCA, na asosieshɔn we dɛn establish insay Ɔktoba 1972, we dis asosieshɔn na fɔ mek kɔntri dɛn na di sɔb-rijɔn lɛk Salon, Gabon, Nigeria, Guinea ɛn ɔda wan dɛn de wok togɛda ɛn shia nɔlɛj ɔn bɛst praktis pan pɔt manejmɛnt ɛn ɔpreshɔn fɔ si se dɛn gi kwaliti savis to dɛn klayɛnt dɛn, ɛn sɛf kɔntribyut to di improvement and quality of services fɔ mɛmba kɔntri dɛn we go promot sustainable socio-economic development na di rijɔn. Ɛn dis asosieshɔn ɛvri ia kin ol dɛn anual jɛnɛral mitin. Usay dis mitin na fɔ di manejin dayrɛktɔ dɛn na di siks pɔt dɛn we na mɛmba dɛn na di bɔd. Yakuba Bio na di Dayrɛktɔ Jɛnɛral na di Salon Port and Harbour Authority tɔk mɔ bɔt dis anual jɛnɛral mitin. So, bɔt tide, na lɛk we yu se di board of directors mitin dɛn, na we wi de gɛt siks difrɛn pɔt dɛn we de sit na di bɔd, bikɔs na tin we na rotational. Na wi yon tɔn is fɔ ost, bɔt wi nɔ de pat ɔf di bɔd, bikɔs ɛni ia, dɛn de mek shɔ se dɛn gɛt lɛk fo English, tu French, ɔ dɛn du fo French ɛn dɛn tu English. So tide, wi nɔ de pat ɔf am, jɔs bikɔs ɔf na wi na di ost kɔntri, a gɛt fɔ de pat ɔf di diskɔshɔn. Ɛn wan rizin we mek wi push fɔ luk at wit dis tin ya tide, na as a result of wi de luk at di hinterland connectivity, wi want fɔ kɔnɛkt fɔ it into Mali dɛn makit. Yakuba Bio kɔntinyu se, bikɔs ɔf di progrɛs we dɛn dɔn mek na di pɔt frɔm 2018, dɔn mek naw awt ɔf 200 kɔntena dɛn we di pɔt bin de gɛt, naw na ova 1,000 kɔntena dɛn de kɛr na difrɛn Afrikan kɔntri dɛn. 2018 to naw, wi dɔn inkris vɔlyum dɛn, wi dɔn du tremendously wɛl. Vɔlyum na kɔntena kago dɛn, lɛ wi se kago. Cargo can be in bulk and break bulk we dɛn kin lus, kin gɛt kɔntena bak egen, kin de ol am. Bikɔs in 2018, lɛ wi se, fɔ ɛgzampul, wi transit kɔntena dɛn we wi bin de gɛt we de go Conakry ɛn Liberia, na lɛk 200. Bɔt frɔm da tɛm de to naw, wi dɔn inkris wi kɔntena vɔlyum naw ɔp to 1,200. As Salon dɔn bi di ost fɔ dis ia PMAWCA anual jɛnɛral mitin, mek di prɛsidɛnt fɔ di Port Management Association of West and Central Africa, PMAWCA, Martin Bogri Kuma, tɔk bɔt di chalenj we dɛn as asosieshɔn de gɛt, ɛn sɛf aw dɛn de adrɛs dɛn chalenj ya. The challenge is like to improve our practices in any port, okay, to build the cooperation, okay, to be together. That is all. That's why we're here. That is the best challenge we can share, okay? We can be together. We can hold that kind of conference. We know each other more. And we have a lot of more and more benchmarking, okay, operation. And we are working together to build, as I told you, African integration. You know, PMAWCA is like more than 20 countries, okay? We work together every time. I think twice or three times a year. That is really a big advantage. We know each other more. Any port, we have a very good cooperation between ports, okay? We i bin de gi in keynote address, di Deputy Minister of Transport and Aviation, Rex Bhonapha, tɔk bɔt di rol we di Port and Harbour Authority de ple pan di Feed Salone projɛkt. The Port Authority can play a vital and crucial role in facilitating the importation and exportation of agricultural goods, ensuring efficient and timely transportation of produce, and supporting the growth of the agricultural sector. By providing reliable and efficient port services, we can enhance the productivity and profitability of our agricultural industry. Rex Bhonapha ɛnd ɔp se, afta dis 2 dez anual jɛnɛral mitin we PMAWCA de ol na Salon go ɛp impruv di pɔt dɛn na di sɔb-rijɔn. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Karifatu Conteh de ripɔt. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Insay di program dis mɔnin, as yu yɛri pan wan ɔf wi ɛdlayn dɛn, tide wi de luk insay di cyber security biznɛs na di kɔntri, ɛn fɔ kam ɛp wi fɔ tɔk mɔ bɔt di Cyber Security Coordination Center. Insay di program dis mɔnin, wi gɛt Alex Williams, we na cyber risk specialist na di national, kam abawt tru di Cyber Security and Crime Act 2022, ɛn na da akt na in gi pawa to di National Cyber Security Coordination Center fɔ coordinate ɔl cyber security activities dɛn na Salon, we de apin insay Salon, ɛn we de apin awtsay Salon, bɔt gɛt fɔ du wit Salon. Ɔlrayt, yu se di 2022 Cyber Security Act. Sɔmbɔdi go wan no wetin na lɛk sɔm ɔf una mandate of this particular institution or agency. Wɛl, generally, as a mɛnshɔn jɔs naw, di men mandate of di National Cybersecurity Coordination Centre na fɔ coordinate. By coordinate, a min fɔ provayd sɔpɔt ɛn ensure se ɔl matters we relate to cybersecurity, wi ebul fɔ facilitate am. By that I mean gi sɔpɔt to di agency dɛn we de du di investigation, be it the police, the judiciary, and also ɛp in di investigation, bikɔs wi gɛt units within the National Cybersecurity Coordination Centre we de du forensic investigations, and also if i involve cybersecurity issues we de outside the borders of Sierra Leone, we typical of cybercrime, wi also go collaborate wit wi partners dɛn so dat wi go ebul fɔ mek shɔ se wi gɛt effective investigation. Wi gɛt di cyber unit na di Salone Police. Naw yu de kɔmɔt frɔm di Cyber Security Coordinating Centre. Wetin na di difrɛns bitwin dis tu ɔfis? Oke, so cybersecurity na relatively new concept all over the world, nɔto na Salone nɔmɔ. I dɔn kam into the limelight naw bikɔs globally wi ɔl dɔn rializ se wi layf dɛn dɔn so much dipɛnd on technology, di internet. Ɛn so aw wi layf dɛn dɔn dipɛnd on technology and the internet, na so wi dɔn expose to new forms of crimes dɛn we wi nɔ bin de si bifo. Naw, di polis, na dɛn na di traditional investigators of dɛn kraym dɛn we wi bin no bɔt fɔstɛm, we nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit technology. Bɔt we yu kam to cybercrime, yu nid expertise. Yu nid di involvement of pipul dɛn we no wetin na cybercrime ɛn aw di internet de operate. So yɛs, di polis gɛt dɛn cybercrime unit. Di National Cybersecurity Coordination Centre de collaborate wit da cybercrime unit dɛn na di polis, lɛk a mɛnshɔn earlier, so that in the event of any cybercrime, wi go provayd da kayn technical support we dɛn as polis nɔ go gɛt, bikɔs wetin dɛn tren dɛn fɔ na fɔ dil wit kraym dɛn we nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit digital or internet things. Ivin if dɛn gɛt some form of training sɛf, dɛn go stil nid di expertise so dat dɛn go ebul fɔ du dɛn investigation dɛn de properly. Ɛn dɛn we i kam to dɛn forensic investigation, di tools ɛn di technique, NC3, as wi kin kɔl am, National Cybersecurity Coordination Centre, de provayd di technical support bikɔs wi gɛt di toolkit ɛn di expertise fɔ ebul fɔ asist dɛn in di investigation dɛn de. Fɔ sɔmbɔdi we de lisin to yu dis mɔnin, i de gɛt yu de tɔk bɔt cyber security, cyber crime. We wi tɔk bɔt cyber security, wetin wi de tɔk bɔt? Oke. Fɔ ɛksplen wetin na cyber security bɛst, i go bɛtɛ lɛ wi separate di tu wɔd dɛn. So we wi de tɔk bɔt cyber, wetin wi min? Wi min interconnectedness of systems, technology, networks coming together, wetin wi kin refer to as the internet. So da connected space de na in wi de refer to as cyber. Security na aw wi de ebul fɔ protɛkt da spes de so dat users dɛn go ebul fɔ yuz am without fear or favour, ɛn dɛn gɛt equal access to am, ɛn nɔbɔdi nɔ go distɔb dɛn na da spes de. So cyber security essentially na aw wi de secure di newfound world we na cyberspace, we na di internet, so dat ɛvribɔdi go ebul fɔ operate de without any cause for concern ɔ nɔ opin to dɛn kayn risk dɛn we wi go si na di normal world. Bikɔs naw di we aw wi layf dɛn so interconnected ɛn aw wi dipɛnd on di internet, i min se wi also gɛt fɔ protɛkt da kayn spes de. So in a nutshell, na dat cyber security de, bɔt aw wi go secure ɛn protɛkt cyberspace, we wi kin kɔl di internet. Oke, fɔ protɛkt cyberspace na di kɔntri, fɔ Salone, wetin na wi status at this moment? Wi de in ɛni risk in terms of cybercrime? Wɛl, di figɔ dɛn, di data nɔ readily available naw bikɔs NC3 de on a nationwide campaign fɔ mek wi ebul fɔ sensitize pipul about the dangers of cybercrime. Ɛn tru da sensitization de, wi also op fɔ gɛda information on wetin na sɔm ɔf di cybercrime dɛn we pipul dɛn kin fes wit. Bɔt wi kin se naw as di African sub-region, cybercrime, wi dɔn de si am de inkris. Ɛn dat na bikɔs pipul dɛn dɔn increasingly de rilay ɔn tɛknɔlɔji fɔ mek dɛn ebul fɔ kɛri ɔn dɛn day-to-day lives, companies, organizations, individuals, ɛn di kɔntri as a whole. Most ɔf wi processes dɛm naw de na di online space. So wit dat, ivin do wi de si di benefits ɔf da tɛknɔlɔji yus de, wi ɔlso exposed to certain forms of crime dɛm we mek Salon sɛf dɔn de put tin dɛm in ples fɔ adrɛs di emerging threats dɛm de, ɛn so dat wi go ɔl go ebul fɔ ɔpret na cyberspace without the fear of asking ourselves wetin na sɔm ɔf di tin dɛm we wi fɔ put in ples fɔ sikyɔ wisɛf whilst wi de na cyberspace. Ɔrayt. Ɔda kɔntri dɛm, most ɔf di kraym we pipul kin kɔmit tru, yu no, di intanɛt gɛt fɔ du wit cryptocurrency ɛn ɔda tin dɛm. Fɔ Salon, wetin na wi kɔmɔn, yu no, risk ɔ kɔmɔn we we, yu no, intanɛt haka dɛn kin yuz fɔ ambɔg pipul? Oke, so di tin dɛn we kɔmɔn na Salon ɛn indeed across di rijɔn we i kam to cybercrime, wi gɛt phishing. Phishing na we yu de risiv imel frɔm sɔmbɔdi, sɔntɛm we yu nɔ sabi, bɔt di pɔsin de propoz fɔ bi sɔmbɔdi we yu sabi ɔ ɔganayzeshɔn we yu sabi. I de tɛl yu fɔ klik a patikyula link. Dɛn we yu klik di link naw, I mean, i de gɛda ɔl infɔmeshɔn abawt yu. Sɔntɛm i aks yu fɔ yu username ɛn password, tɛl yu se i want fɔ risɛt yu akawnt, dɛn kayn tin dɛn de. Phishing de ɔlso tek di fɔm ɔf smishing, we, bikɔs most pipul dɛm ɔlso de yuz mobayl fons fɔ mobayl mɔni ɛn di rɛst ɔf it. So smishing na we yu de risiv di sem infɔmeshɔn, bɔt na bay SMS. I go tɛl yu se yu nid fɔ kɔl dis nɔmba ɛn gi yu PIN, especially in the instance of mobile money. Di ɔda wan we wi dɔn de si de inkris naw na cyberbullying. Bɔt most ɔf di tɛm, pipul dɛn nɔ kin no se dɛn de sɔfa frɔm cybercrime. We na in mek NC3 de naw on a nationwide campaign fɔ ensure se pipul dɛn ɔndastand aw fɔ ditɛkt se dɛn de go tru dɛn kayn abyus dɛn de ɛn aw dɛn fɔ ripɔt am. So apat frɔm phishing ɛn smishing, wi ɔlso gɛt cyberbullying. Dɛn most importantly, wi gɛt online sex exploitation, we wi de si pipul dɛm naw de, yu no, de engej minors we nɔ sɔpoz fɔ gɛt access to certain content dɛm, bɔt dɛn de ɛkspoz dɛm to dɛn kɔntɛnt dɛn de. Ɛn bikɔs ɔf dat, wi de si aw di trɛnd de go naw, we sosayti nɔ de go ɛgzaktli di we aw i fɔ go. Yu tɔk abawt di difrɛn tayp ɔf cybercrime na Salon we kɔmɔn. Earlier we yu stat fɔ tɔk, yu tɔk abawt di tɛknik, yu tɔk abawt di tuls, yu tɔk abawt di expertise. Lɛ wi luk at in the area of the tools and techniques. Wetin dis coordinating centre gɛt in terms of dɛn tin ya we a dɔn kɔl fɔ ditɛkt dɛn tin ya ɛn trap dɛn? Oke. So mi we sidɔm na ya so, mi na di cyber risk specialist. Na wan ɔf di human resource dat we di sɛnta gɛt, we mi rol na fɔ continuously de scan wi cyber landscape, de luk fɔ threats, emerging threats ɛn existing threats dɛm, ɛn advays ɔn aw fɔ put kɔntrols dɛm, aw wi go mitigate di risk dɛn de we de kɔmɔt frɔm cyberspace. And then, of course, i ɔlso involv if wi gɛt instances we wi nɔ ebul fɔ identify di risk, which can also be the case, which mechanism dɛn wi gɛt fɔ rispɔnd to dɛn cyber incidents dɛn de, lɛk if dɛn hack critical infrastructure ɔ sɔmbɔdi bikɔm a victim of cybercrime, aw wi de rispɔnd to sɔm ɔf di incidences dɛn de. Wi gɛt a unit we dɛn de kɔl di Digital Forensic Incidents Response, we dɛn gɛt di manpower ɛn di tuls dɛm we wi patnas dɛm bin dɔn provayd, ɛn most ɔf dɛn tuls dɛm de, wi kin yuz dɛm fɔ ebul fɔ asist, as a se, law enforcement earlier on in cybercrime investigations. Wi ɔlso gɛt yunit we rispɔnsibul fɔ awareness raising and capacity building. Awareness raising na di fɔs tin dan de we wi emphasize ɔn. Pipul dɛn gɛt fɔ bikɔm aware of the dangers of the internet ɛn we dɛn de yuz di intanɛt, aw dɛn fɔ safeguard dɛnsɛf. Ɛn wi gɛt di tim we ɔlso rispɔnsibul fɔ capacity building, bikɔs we yu dɔn rez awareness, yu ɔlso nid fɔ bil capacity so dat pipul dɛn go ebul fɔ rispɔnd adequately to sɔm ɔf dɛn threats dɛn de we de kam frɔm di intanɛt. We yu go na di cyber unit, for instance, na di Criminal Investigations Department, CID, we're talking about tools and techniques here. Yu de si di ɔfisas dɛn de yuz pepa fɔ tek stetmɛnt ɛn ɔda tin dɛn, pas dɛn go aks yu kam wit stik, kam wit, go print am na pepa, kam wit am. Dis kayn ɔf approach, yu tink se go ebul combat the issue of cybercrime? Cybercrime na nyu kɔnsɛpt. Wɛl, relatively new concept. I nɔ tu nyu egen bikɔs i dɔn de wit wi ɔlrɛdi. As with many new concepts dɛn we kin de kam, dɛn ɔl gɛt dɛn challenges. Naw, we yu tɔk bɔt we yu go to di cybercrime unit na polis, wi no se polis de risiv sɔpɔt frɔm many, many organizations ɛn partners dɛn in di fight against cybercrime. Na in mek wi, we de na NC3, wi de collaborate wit di polis. Ɛn most of di tɛm we wi go dɔn bi fully operational, I mean, by that I mean we wi go dɔn de na di pozishɔn we wi de actively de investigate cybercrime incidences dɛm, wi go gɛt fɔ gɛt representatives frɔm di cybercrime unit na di polis we go sidɔm na wi ɔfis, we go wok wit wi, probably on a secondment, ɛn dɛn wi go ebul fɔ adrɛs sɔm ɔf dɛn concerns dɛn de we kam to dɛn capacity ɛn di tools ɛn technique dɛn we dɛn gɛt. Di program yu stil de lisin to na Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. If yu jɔs de jɔyn wi, tide wi de luk at cybercrime ɛn di importance fɔ mek pipul no bɔt wetin na cybercrime. Ɛn insay di studio, wi gɛt Alex Williams, Cyber Risk Specialist, National Cybersecurity Coordination Center. I de tɔk bɔt dɛn wok ɛn ɔlso di tools ɛn techniques dɛn we dɛn de yuz. Una, yu rightly mention se una de engage communities dɛn across the country. Wetin na di key message we una de tek to dɛn in terms of cybersecurity and cybercrime? Oke, so fɔ dat de, i dipɛn ɔn di target group. We wi bin de go rawnd na di skul dɛm, wi gɛt messaging we design fɔ pikin dɛm, aw dɛn gɛt fɔ bi aware ɛn aw dɛn fɔ luk awt fɔ pipul dɛn we want fɔ exploit dɛm na di internet. So fɔ di pikin dɛm, wi go gɛt messages lɛk, nɔ go na certain websites dɛn we yu no se yu ej nɔ permit yu fɔ go. If sɔmbɔdi de tray fɔ lure yu into ɛnitin we gɛt fɔ du wit any explicit or sexual content, ripɔt am to the appropriate authorities. Make an adult become aware. Also, protɛkt yusɛf we yu de na di online space. Nɔto every single information bɔt yusɛf yu de mek available na di online space. So we wi de go rawnd to institutions, di messaging sɛf difrɛn. Wi go tɛl dɛm bɔt wetin wi kɔl cyber hygiene. Gud password. Mek shɔ se yu password difikɔlt fɔ mek ɛnibɔdi go sabi. Nɔ share yu password wit ɛnibɔdi we yu no se da pɔsin de go gɛt access to, for example, yu social media account ɔ yu email ɔ ɛnitin ɛls we na yu nɔmɔ sɔpoz fɔ gɛt access to. Also, yu mek shɔ se if yu risiv ɛni email ɔ ɛni text message frɔm sɔmbɔdi we yu nɔ sabi ɔ de tɛl yu se, for example, lɛk yu dɔn win a certain amount, bɔt yu gɛt fɔ sɛn certain amount fɔ mek yu ebul fɔ claim am, contact the appropriate authorities dɛm. In that instance, most of the telcos dɛn de provide messaging we de tɛl yu se if yu risiv dɛn kayn information dɛn de, di nɔmba dɛn we yu fɔ contact. Ɛn dɛn generally, wi de advise pipul dɛm fɔ develop da gud cyber hygiene. By that I mean, yu gɛt fɔ bi cyber aware we yu de na di internet. Only unsolicited messages frɔm pɔsin we yu nɔ sabi, nɔ respond to am. Ɛn ripɔt ɛni incidents we yu tink se dis wan ya so, mi nɔ sabi dis pɔsin ya so, bɔt i dɔn de tray fɔ gɛt ɔnto mi. Wetin wi de kɔl cyber stalking, yu no. Ɔrayt, jɔs fɔ mek tin dɛn klia ɛn kɔnfam, mi colleague aks yu earlier on bɔt tin dɛn we gɛt fɔ du wit capacity. Di National Cybersecurity Coordination Center gɛt di manpower and equipment fɔ kɛri awt una wok? Oh, definitely, yes. So wi gɛt, as a se, wi gɛt difrɛn directorates dɛm insay di National Cybersecurity Coordination Center. Wi gɛt di directorate we responsible fɔ cyber resilience. Cyber resilience, aw wi de privɛnt wisɛf frɔm di risk dɛm we di internet kam wit, ɛn aw wi go respond in case ɔl di measures dɛn we wi put in place fɔ protɛkt wisɛf, lɛ wi se wan ɔ tu ɔf dɛm fel, bɔt aw wi go also respond to di incidences dɛn de. Wi also gɛt di capacity building and ecosystem we de collaborate wit partners, MDAs, ɛn also de ɛp fɔ bil capacity ɛn raise awareness. Insay dɛn difrɛn directorates dɛm de, wi gɛt units dɛm within dɛm. Insay di Directorate for Cyber Resilience, wi gɛt di DFIR unit we na de responsible fɔ kɛri awt forensic investigations. Wi gɛt di risk unit we na de midul, we na wi responsible fɔ assess di cyber landscape ɛn luk awt fɔ risk dɛm ɛn advise on mitigation measures. So wi gɛt di capacity ɛn so far wi de ebul fɔ put togɛda di tools dɛm we wi go ebul fɔ yuz fɔ kɛri awt dɛn functions dɛm de effectively. Ɔrayt, bikɔs di rizin way a aks, yusɛf go gri wit mi dat di social media, gɛt a lɔt ɔf tins dɛn we pipul de du, ɛspɛshali to Salon. Yu gɛt pipul dɛn we de awtsayd, yu no, de sɛn sɔm mɛsej dɛn we at tayms kin mek pipul kɔmɔt na trit ɛn du ɔda tins dɛn, ɛn sɔm ɔf dɛn mɛsej dɛn ya dɔn de ambɔg di kɔntri in pis. Una sikyɔriti ɔ una sɛnta ebul fɔ trak dɛn pipul ya? So cyber security involves a lot of collaboration. Ɛn wan ɔf di tin dɛn we NC3 dɔn de du frɔm we dɛn fɔm di instityushɔn, na fɔ kɔlaboret wit patna. Cyber security nɔto wan man fɛt, ɛn i nɔ go ɛva bi sɔksɛsful if yu want fɔ fɛt am alon, bikɔs cyber crime cross boundaries, as yusɛf mɛnshɔn, pipul dɛn we